Sandalné bekeren batis tuh. Wah. Tekeling metekap mara. Rawadan. Eh, yén suba awak dot cak orang ibu dot, nak dot beli. Dot. Eh, ada keliap nyuang yang. Béh, adi ngadesem kéngkén. Dija mirip kuang yang, eh. Eh, juari dia minta. Mana maksudnya? Adi pelangé jelema nih. Sing ya kena bareng ngingetin. Wéh, ngoyong, ngoyong. Wéh, ngoyong. Eh, stop, Nén, stop, stop, stop. Eh, adi stop. Cang keselengakan, Man. Adi keselengakan? Beli ngigel apa ngejok céléng? Kéné. Saking titiang Gusti. Padang lemah. Tika manten masih tika. Yén tiang tika ngigel tan cingak kén truna-truna. Sebenarnya tiang pun kiap. Apa pulas no? Nanti dah dong orang pulas nanti. Nggih, tan kenapi Ratu. Yén dia meniki dedané di tiang manten tan narit masatian atau orang ayah kiap. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Bapak tiang manten. Jadi lihat dia mantan dia. Makanya di depan. Ingat yang kayak masa lalu. Itu apa bagus di tunangan tiang itu. Ya, iya, jangan meniki tunangan tiang itu. Aduh, hampura, Ratu ida dané titiang sareng sami. Pun jam kuda aja niki. Pun jam 12, Bu. Ampun. Nggih, tan kenapi? Biar aja jam 12. Napi malih Ratu, wénten sané wau luar biasa. Pertunjukan yang luar biasa. Tumbén mangkin tiang mangkin barong melalung. Seksi-seksi sajan. Ija lakonan niku. Ain selem-selem kulit. Ada anak ada. Yén sampun ring gumi seni ten sandang malih Ratu. Tuh. Pamekas titiang lo liang mana apa kuda ujung ngaturang ayam mriki tetep liang. Titiang dudané titiang melpel melinggih betén. Ya tiang di margi to Ratu, coba ten di daerah seni. Berarti truna-truna ini kadang-kadang koren betén ten jenya. Niki akan ragane to Ratu. Tetep kepecangkem Gus. Ada pang ten akéh titiang matur riantukan puniki sampun galah. Wéntené raris titiang pinaka panyeroan pinaka sisia. Boya wénten sios wantah iriki ring alas Kaliasem, wewidangan jagat Medang Kemulan. Ngiring raris kadi sapamargan Ida, tabé pakulun titiang Ida Begawan Barang. Yén nguningayang titiang mungguing kesaktian Ida Ratu yukti tan petandingan. Rwa bhinéda ten dados pasareng, liang titiang kasayangan antuk Ida. Kémaon niki sampun sebet titiang dados panyeroan dong Déwa Ratu, tumbén jani titiang manggihin ngajeng soroh bebangkan. Oh, titiang kanti kéweh. Dija ja wénten nak mati, orénong pun tiang alih to. Aturang kén Ida, ajeng. Biar ja nak kapidan pun mati, kéngkén ja pengit ja ajeng. Napi ja lani kesaktian niku. Kal tiang jejeh manah wénten di tiang kéné. Wénten sisia paling sakti. Cilakon ada perlu kembung dong. Nyak nang niki ajeng ngono ketelung. Rai. Cuek. Angkal pajelemané pesu. Siapa nah? Bekalok kan ini. Dong Ratu, seken-seken sing kena banyi ngingetin timpal nyiné cang boléng tuni mapayas bek miteka pesu. Biasa aja. Gelur-gelur selat angkul-angkul. Rai. Kéngkén. Cangkal pesu masiaga nyi to. Pesu pesuang ja bodoh agem kan dadi jelema. Ah, beléng tuni nyi ditu to. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu manun. Baik, Ratu. Ini mara jelema sisia gigian adané deh. Nah, dah, jam kuda né. Bangunang iba malu ling tunian ngerok direbut buyung pungut sing taun ngono. Nah, dah, kebles iba. Pang kéto. Ya diastun i déwék ada ngaturang ayah sénak sakti, inget sotan awak bajang. Kiri bena pesu, bena mapayas, pang cantik. Lautang, lautang, lo. Yang suka nak lihat. Lén, bagus, lén tuh. Raresana. Apa buin? Tiang barong bucit apa suwe. Né sing barong kucit. Barong apa? Barong bangkung né. Aja ya. Dong mula seken sing kena menyingetin timpal nyiné. Mau jangan. Lektek nak melang nawang. Buat lektek ah. Nyén orang beslung né. Orang beslung merotes kali jelek orang. Koreksi diri malu. Eh, koreksi diri. Sotonden wada timpal. Mondo ganteng. Bocah. Orang luung. Bang, malu, orang bang. Jelek. Yéné man gedep pinjep taneng nah. Apa sore? Orang sori sing keramang, ban. Sore kalau orang. Ulian grogi nepuk lu dong. Pamitang lugra titiang Ratu. Mau ngelah kan gai. Acan. Aduh. Dadi lewat kén tikeh né ngigel. Yén lo do bas makelo dini ngigel. Adi do? Yén makelo lo dini ngigel bisa gebuh tikeh. Apa makado? Kamu laku. Punya asah aspal. Ijo né melentuk-melentuk ditu jek-jek angin bawa. Hei! Ayo. Ma. Ada, ada, ada. Ada. Gedé-gedé ngaba kaméra kal moto jet kan mai. Bas kegeeran aja menarik dia. Cang sing geer, cang nyak nyeledet di saat cang goyang langsung nyemak kaméra. Jelas. Apa makanya? Ya, bapak-bapak sareng sami sané maktu HP kaméra, sané maktu kaméra né ageng-ageng sangat beruntung mangkin. Maksudnya beruntung iki? Nggih, karena nembé mangkin manggihin manusia aneh tapi nyata. Aneh tapi nyata apa cang aneh? Jelas aneh. Ini sisio pesu kan jelas. Jelas, eh? Nah, lain anak ini ning penjerit jeng, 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 jeng. Ah. Mencang. Penabuh, penabuh apa makanya yang ngenget jeng. Begitu cang pesu kéngkén ya penabuh, eh. Jeng. Oi. Ada ya dong? Jelas maka siap. Aneh ngerana. Sisio mara nengok cingak uling betén. Uling betén. Batis. Benah betén mula batis tongos men tidur batis. Bangkiang rengkiang. Tidur bangkiang. Baru bau. Yén cang kéngkén apan cangé sing jelas. Aduh sing jelas. Apa? Bingung penabuh. Nah, jeng. Tulis udah betén. Betén. Batis satugel. Nah, jekedé, Bu, jolas ragu-ragu biasa. Né apa biasa, ina sing kéngkén. Begitu. Menek-menek kan nyanget-nyanget kan bingung penabuh. Ada gitu? Menek-menek kan adi sing ada gambar. Gambar apa? Tidur batis bebaung sakian tuh. Amat aneh jelema. Oh, nyi ngajak timpal ngatur ngayak ke pedesaan pang ada wado nyi. Oh, berpikir nak malu apa cang awenang mai ke gumin mengwitani né ngatur ngayak sing apa bangkiang. Apa ngawenang? Sangkala cang sing apa bangkiang, ulian bangkiang cang nu makadé di bengkel. Jak repot sanyi sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang, biar cang sing mabangkiang. Né aé ngapat ning lektek bapak. Pang berak kadang cang nak widi-widi anu. Dunian iseng nyeledet, ait, adi pun widi-widi anu gitu kena. Kenapa permatan ya? Montok ganteng. Né mara idola cang né. Jelas. Ganteng bagus. Udang-udang kan cara siap petek gitu. Ampura, Pak. Nah, gitu. Bes dot ngetel tiang dot uning gitu, Pak, sira wastane. Nah, beda ya. Mesaut jelema metakon. Eh, manis. Ai, tahu diri ya. Sira wastan, sira wastan. Nah, Ketut, Ketut. Oh, Pak Ketut. Pak Ketut sira. Darmika. Pak Ketut Darmika. Ketut Darmika. Luung adan. Luung nak ganteng. Luung ngadané kén jeneng. Sudah macam-macam. Oh, brengsek nih, Pak. Tapi jujur tertarik. Jelas. Uling tunian angkat riki melinggih tuh. Yén ditu jak Déwa Ratu. Engkén. Pang berek ada nak batu makaput kasa. Tapi sing masalah mriki di bos Beli Ketut. Yén suba nak dok, waduh nak malu. Tawang dayané. Beli Ketut. Dong Déwa Ratu beli. Adi jak cara suling tadi. Sira adané Beli Ketut. Beli Ketut Darmika. Jangan nimbuh nggih. Beli Ketut Darmika tulalit. Tulalit apa? Beli Ketut Darmika tulang dan kulit. Jangan pantek bungut. Mangkin sapuniki nak carané, mumpung sané makta kaméra johang ditu, Rai. Cang kal mafoto ngajak Beli Ketut nih. Mafoto? Ah. Perawan apa? Prawedding. Beli Ketut. Yén dadi yang nawang setondén kal tangkil ke pura nonton calonarang. Oh, engkén. Sing sempat ngumbah batis. Sandalné bekeren batis tuh, wah. Wah, tekeling metekap mara. Perawatan. Yén suba awak dot cak orang ibu dot, nak dot beli. Dot. Jadi kéné carané Beli Ketut. Beli Ketut menglakuran konén. Madak pang konén Ratu. Yé, iki anu ngitungang. Menglakuran. Ah, saut, ah, saut. Nah, tuh. Ada kliap nyuang yang. Béh, adi ngedesem kéngkén. Dija mirip kuang yang, eh. Juari dia mitut. Dija mirip kuang tiang, eh. Yén kuang kan jelas sing ada. Man. Lebih né liu. Sekat ketemu beli. Tumbén jani tiang ngrasayang tresna. Beli, beli, da pungkat beli nah, da pungkat beli. Rai. Engkén. Pasti ba mayeh songgit ya. Ya diastun anak orahang. Ragan tiang tusing pantes buat beli. Misi anting-anting. Dok ya tuang. Kén yang banyak bagus. Nak cang kal ngelang. Iya, tuh jagar san. Yén saget payu makurenan. Kemudian? Né apa majalan né? Wéh, wéh. Nak ngigal né. Adi biasa majalan ditu. Man maksudnya? Adi pelangé jelema né. Sing ya kena bareng ngingetin. Wéh, ngoyong, ngoyong. Wéh, ngoyong. Beli Ketut. Ngoyong. Nah, nah, niki. Ampura titiang nunas majeng ring panitia. Ngudiang, ngudiang. Tolong juk jebos niki. Beli masak beketang calon kurenan adi cek kejengat, kejengit tadi. Ilona nak. Kadija gending gending. Calon. Suba anak ngadanin tiang tusing peduli. Né penting tresnan tiang tulus wantah kapining beli. Aduh, tegasan beli. Monto manis né gending tiang, adi cek masem jo kenyem beli. Suksma beli sampun nerima tiang. Suksma beli sampun tresnain tiang. Ngejar ya, ngejar, ngejar. Dan pungkat ininya. Jani kéné ja Beli Ketut. Ngudiang, ngudiang. Wis, nyak sing mulih jeneng cang. Biasa nak ramai. Nak becocok san iraga nganten ngajak. Apa cocok? Betawang uli sebang né bakal ban. Kéngkén. Idep-idep angan nemen jelema bodoh né. Cang kéto masih kena cang sangkana. Anggon ngilangang nyap kéto kena. Sombong. Né mara jelema sombong adané. Tapi né biar ja kéné ragané né nak lagi nak ganteng. Ah, ganteng. Bin mani bang yang nyilih sandalé beli nah. Tahu kan ketarang. Dong né mara nak anéh adané. Anéh. Bok ubuh, kumis ubuh, jéngot ubuh. Nak keren. Apané keren yén kucit ubuh sing dadi adep beli. Cocok beli. Hah? Cocok, eh? Kucit ubuh. Adi mai tujuannya kucit. Cocok. Cocok, eh? Kucit ubuh. Beli. Bisa beli. Eh, aduh. Nah. Kéngkéné mara teksek yang berlangsung tarik napas. Né ngeseksek dini lantasan. Sing, bo manes-manes. Eh, beli, beli bisa magending, bisa. Bisa. Sing pelih cang milih calon jodoh. Akal kéné penampilané bok gondrong, nganggo anting. Oh, pasti dua mending sesing-singné lagu rock. Oh, bisa beli? Magending apa beli bisa? Oh. Matagihan matingting ang bong baju. Oh, lagu Bali. Artinya pang patuh-patuh juru seni beli. Beli bisa magending, tiang bisa ngigel. Apa tuh? Nah, niong-niong. Masa kecil kurang bahagia. Oh, Dek Uli. Eh, sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, titiang nunas tepuk tangan buat Pak Ketut. Ketut Balang Sangit. Mau munyi nih. Nah. Nah, nah, nah. Gedé apa? Niki mangkin Beli Ketut pacang ngaturang lagu. Lagunya Dek Uli dengan judul apa, Beli? Dengan judul apa, Beli? Dengan judul Bangkung Dadi Liku gitu tuh. Wah, brengsek-brengsek sana. Ah, apa kan gendeng? Apa? Apa? Tan Bina. Oh, Tan Bina. Nah, Tan Bina. Dengan judul Tan Bina. Nah. Tan Bina. Aji telah di sepiring, aji tanah lagi kabeh. Nen, malu, nen, masih. Apa sing jelas? Kurenan. Kurenan kéngkén. Dong Déwa. Artiné kan né bo nyiriang nak seni. Orang lo magending bisa, ragané magending. Oh, pang toya. Oh. Oh, ya. Beli. Eh! Di brengsek. Nyén bang, yé. Tau Beli Ketut. Oh. Doto bang. Pinyep di belakang alih, nah. Nah, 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 nah. Iya. Magending suba jani coba ngigel. Ngigel ngajak ya. Oh, ngigel? Nah. Ngigel apa? Ah, nyak, nyak. Iya, nyak. Ais. Alih bantuan kamu. Ah, gambalan koné, gambalan, gambalan. Udiang bareng. Eh, barong. Eh, stop, Nen, stop, stop, stop. Eh, adi stop. Cang keselengakan, Bang. Adi keselengakan? Beli ngigel apa ngejok céléng? Kalau tersinggung kéné. Jelas ngigel. Ngigel tuh. Oh, ada di joget tersinggung. Ora nerangan penglunglung ngigel. Pokoknya tolong nah. Oh, menurut dua nak ngigel. Jangan. Ayo. Mana? Nah, kayak gini. To adané ibing-ibingan gaya ngatrek. Gaya ngatrek kayak gini. Bilang jag-jagan ke jaga deh. Nggih, suksma, suksma, Bli. Suksma Bli Ketut. Ngelah nomor telepon. Kemudian, kemudian. Yén ngelah minjak tolong ke belakang, idih nah. Adi jak bubul kéné limané jak masalaman. Apa kal jemak? Dah gugu Bli Tut. Tahu kan nak dot, kalau kita nak dot, suksma. Padahal dot nih. Lebihin ngajeng nah. Mara tingting gedénang baju kén awak nah. Madé Rai Badinga. Nah, nah, dadi pamekas lusur, mangkin déwék gratang duduk. Inget dé swadarmané déwék, dadi sisia, dadi panyeroan. Ada né lantas dini di alas Kaliasem men kéngkén-kéngkén lo. Suka duka kena jani. Duh, nak mula saja buka raos luwih apa ja jelé, melah nak setata masanding. Liak sebet nak setata masanding. Manané sebet tang lu unduk apa? Né déné makada sebet kena sing jedara rén. Adané dé déwék dini ngaturang ayah dadi sisia saya. Iring raris Ida Hyang Bhagawan Barai. Dong Déwa Ratu Rai. Cang makeneh mapamit dini. Yéh, Ratu. Dadi jak nungkak bakté lo yén monto diledang ni doken lo. Kadén lo sisia paling sakti. Nang kenehang ibuné, kenehang pikirang dong. Sabilang wai, sabilang peteng, sabilang lemah, jak pragat tugas déwék ngalih ané madan bangké. Nah, saja, saja. Kadén lo kan ngelah keneh kéto. Yén terus-terusan lantasan kéné, kanti lantasan ketara, uning aukin panjak kéngkén raga. Nah, dodo sanget sebet. Sotaning i déwék bakti, bakti ring Ida-ida ledang, tekening i déwék jani lan mausaha sesidan-sidan ban, kéngkén ban pangidang i déwék ngatur Ida. Beneh ja kéto masih buka raos ini sing kenehang seselang masih bedih. Kéwala akéngkén ja carané jani. Yén suba kenikin ngalih ané jani, jani kéné carané lantang keling Ida. Matur nyanang lo, sapunapi antuk mangda wusan, Palungguh Ratu ngajeng. Yén suba kéto lan lantang keling Rai pang sing kasih. Saja, saja pang sing ngelang, lan lautang, lautang tangkil lo. Inggih Ratu mamitang lugra titiang Ratu Hyang Begawan. Riantukan sampun, sampun galah Palungguh Ratu engkal titiang sampun sayaga pacang mendak Palungguh Ratu. Inggih durusang, durusang Ratu Hyang Begawan. Ya, ya, satu kali. Mau sira. Empu Barang Nura Tuanu Mati. Rikalane anadu alungguh maruta di kandang. Setaraning Kaliasem. Muriking setara ganda mai. Antian yatu karengu swaraning paliwara mangrupa. Yatu pada mekil medek lawaning sira rami ya bapa. Inggih, inggih. Yugi ten lepas ring kayun Palungguh Ratu titiang sisia drué, titiang tangkil Ratu. Inggih patut pisan Ratu. Oke. Puspa nyinangkil. Inggih sapunapi? Kema nenté. Mrika titiang. Au. Mrika ten wénten tigeh, Ratu. Ah. Puniki. Pan sing ada tigeh nyidini tangkil. Ai, ditu nyok penék aja gajih nyié. Inggih, inggih, tuh, inggih. Jati tuh. Oh, medal. Da kalian kedatan jep jam. Meh. Pang berek bangun sing ngidang naé né. Wéh, wéh, wéh. Engkén bapa ngedatang. Ah, ampun, nang atuh. Adi ampun, nang. Ya, nang anuné apa adané tuh? Apa? Tetekan. Tetekanné mbak metangi, nyon. Tetekan metangi, mengaé-ngaé, gitu. Nah, nah, kedatan. Wéh, Ratu, udah kilo itu bobot. Né melebihan. Engkén mana? Ngoyong, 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 ditu, ditu, ngoyong, ditu. Oh. Oh, nyak manangin gedé. Sampun, sampun, Ratu. Pang nyak ngengkas-ngengkas ya gedé budanya. Ratu. Dah, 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 lega. Cang kéweh ben jebos mangunan. Pak. Oyongan ibu. Ben majujuk ya kéweh. Inyak ben ya. Titiang repot. Aduh. Inggih sira. Wah. Pariwaran kumaka ruang sanak ingané. Titiang, titiang Ratu. Mangkéné pamikiran sira rama ya bapa. Luir kaya siapa katon. Nah, ya cara ini, cara ini. Duh, Ratu, ring dija rerehang titiang Palungguh I Ratu? Jojoh. Ring dija? Marwuda di kanang deleng ning sétra Kaliasem. Yén aliang di sétra dini di Kaliasem cara nyén. Di wau medal Palungguh I Ratu. Ngres-resen pisan, Ratu. Raris ton titiang, raris Palungguh I Ratu. Sapunapi ja risasan Ida Durga Bhérawi maplemahan ring Palungguh I Ratu. Wah. Aé, kabinawa. Inggih. Sekat. Jejeh yukti manah titiang, Nénten, Ratu. Adi nénten. Adi jeg pas wayah, bobo kadané itu. Masa Durga tepungi. Au. Yén cang sing. Menapa? Jeg cara nak buduh. Ah, sakit. Apa? Lédangan titiang Ratu, durusang mriki mangda entek cokor Palungguh Ratu mriki ring Apa? Ibu Pertiwi. Ampunang mrika menang kedas cokoré. Sing dadi. Ah, kapah-kapah kedas batis bapa kudanya. Nggih. Kang sing sisai nyencek. Apa adané bang mang nak mati kan jani bang dini kapah-kapah. Oh, madak uliané Ida mrérét. Ah, kan? Nénten to, durusang to. Aku iya padu sira. Mamitang lugra titiang Ratu. Ayo, sapunapi, ayo, sapunapi, Ratu. Bapak saran raos bapa. Nah, punika té pamekas. Palungguh Ratu sarat pisan mangda titiang raosang ring ajeng menawi wénten malih bebaos sané sarat taler pacang katiba ring titiang. Durus, durus, Ratu. Niki titiang mangda titiang uning. Ya, ceminget-minget sira kemu barang luir lilapah kaya dang. Sapunapi indik pamargin Palungguh Ratu tu? Inget, sangkaning ngarjana dini di patemuaning sétra né ada di Kaliasem. Ada pertemuaning sétrané Kangin kelawaning sétrané Kelod di pucuning To Bakung Asrama. Sangkaning palungguh Ratu ngasrama ring pucun sétra. Apa mawinan ditu? Yén dados titiang uning napi drika aja palungguh Ratu makarya pasraman. Ditu tongos genah Ida Betari Ragayan Hyang Durga Bhérawi lakar tedun ngicén walung raga. Déwa Ratu Rai. Aduh, sané ten kamanah antuk titiang. Sampun ja becik ring palungguh Ratu sakti kadi mangkin. Kémaon sané ten kamanah antuk titiang Ratu. Dados samoniki wisésa palungguh Ratu. Sakti palungguh Ratu. Napi malih raris wénten panurgahan Ida Hyang Durga Bhérawi dong dados ngrayunang bangké palungguh Ratu. Ten cemer punika. Ampura titiang Ratu. Sing kelih beneng matakon kéto. Inggih, inggih. Wiréh pajalan manusa nang ngruat guminé sing ja sangkan tirta amerta ané madan suci. Gegelaran bapa gelar ané madan Buta Bhérawa. Sangkaning mundut panugrahan Ida Hyang Bhérawi, mula patut bapa kaicén panugrahan pang nyuciang sétrané pang makejang. Apa adané manusa wénten ring sétra palungguh Ratu nyupat. Pang sing luwih iket tekén madan Istana Salina. Oh, mawinan Nyai sadina-dina olih bapa lakar nyemak sakananing bangkéné, né mula patut upakara upapira bapa panjenengan. Sampun ja becik pamarginé kadi sapunika. Nyalit manah titiang pasrahina titiang malah kénten aduh. Dos apa? Yén ring ketara raris titiang pasrahina, pastika wénten panak manggih titiang. Sapunapi antuk titiang? Dos apa? Nak nyuciang mula dileteh malu, yén sing leteh kéngkén nyuciang. Sampun ja becik yukti pamargin palungguh Ratu. Ya, terima kanu minget juga sira. Apan tan makwéh, wata kanikanang jana pada suka wangeton ri kramanira. Sampun Ratu, napi malih raris pedayan. Sampun ja palungguh Ratu mireng ring sapunapi pakrimit i petajana makasami. Punika sané ajerihin titiang Ratu. Tuh mawin asal bena magaé. Dadi jah kena risiko. Oh, tan dados jah risiko. Sing dadi. Angkala sahananing gaé, jaket telinganing awak tan liar, tan dadi kapit pulengan. Inggih, Ratu. Api jejelé kanten sing karuan dumadan jelé sekala kelawan. Yén sampun sangkaning palungguh Ratu nitah sikian titiang duh kapan titiang purun tempal. Dumadak dumadé prasida antuk titiang nagih ring sapunapi pangabdin palungguh Ratu. Tuh, né mawinan. Inggih, sapunapi Ratu? Wiréh pajalan kok. Men sané mangkin? Yén tono ben tak jano pelih ngletak ka bumi. Tuh mawin patih Janapati teka nglebon ing pasraman sampun. Oh, sayuwakti Ratu. Ingat nih. Inggih, inggih, Ratu. Ya, Bapak bani Patih Ratu sampun metetak. Sampun rumangun nyatur désa. Kémaon malih, Palungguh Ratu. Palungguh Ratu mrasidayang nyeneng kajati mula. Wadéna bangsung, Bapa, wadéna tumpuk. Apa pepasih jéna pebat. Sila mengepang mati, jo, ibu barang. Wiréh yang letakan. Sayuwakti Ratu. Tuh sangkan pas bejan itu Betari. Itu Betari Dalem itu yang dirawi. Wiréh konén berangkat biasan bapa di Madang, di Medang Kemelan. Lakar matingetan manusané pang sing ngawang-ngawang, yo. Ada nyamané mati, jangan disebut perkara sing ada. Ada perkara. Né mawinan pang sing matemahan I Buta Cuwil, wiréh makalukan atmané sing mapakara. Sapunika, Ratu, wau kamanah antuk titiang. Si bapa to mati. Inggih patut pisan. Sampun, sampun, Ratu. Cung sama kamu kejang. Bangkiang bapa, tan idup bapa bin. Inggih, sampun. Titiang taler sampun mapajar. Orang titiang tulung Ratu sampun séda kantun nyeneng, kantun nyeneng orang. Alih-alih ngorta jani medang kemulan. Titiang nyelahin malih. Titiang nyelah menika, Ratu. Ikan mirip orta di Dah saja rai lan jani selahin. Inggih, inggih, Ratu. Mirip yang keken. Sapunapi yéning titiang kepelek, Ratu? Ya astawa kan bapa-bapa kat itu. Ajep titiang palungguh, Ratu. Oh. Inggih, sapunika bangkiang titiang. Mau jalan nak bapa untuk berjalan. Inggih, sapunika palungguh, Ratu, mangda wénten. Oke. Tetujon Ida ngrayunang sahananing bangké. Tuah Ida tetujon Ida tuah mersihang sahananing sétra. Nah, to bener. Kéwala jani tugasé lan jalanang pang sing lan lautang-lautang égaran pang tawang. Jalan rai jani dabdabang. Ngesawan toy coy.